Bueno, mi ta recomenda tur persona cu si nan a paga y nan no a ricibi nan recibo di pago pa nan bay Dimas e ora ey pa mira ki ta sucediendo pasobra loke cu informacion cu nos tin ta cu ya si bo paga via banco e por tuma un rato, sin embargo mayoria hende cu paga ta haya hopi lihe un recibo di pago. E proceso ta asina si cu tin hopi hende aplicando den e momento aki y cu ya e por tarda, sin embargo mi ta haña hopi comentario di hendenan cu den un tempo relativamente cortico di sapiando hasta casi dentro di dos luna nan haña un contesta caba, cu esey ta toch algo cu ta hopi positivo. Por lo demas mi ta kere ta importante pa informa cu e proceso awor aki nos ta den e fase ultimo fase di e proceso y loke ta importante ta cu hendenan haci uso di e oportunidad pasobra cu Tòg mi ta tene di vários hende ku ta na pais Aruba ku no tin nan asuntunan reglá, ku no ta hasi uso di e proseso. Nos ta mira tambe ku tin hendenan ku tin muchanan, mi ta komprendé awor e keda na e pais ku ku ta ilegal, i lo mi ke hasi un invitashon na nan tambe pa hasi uso di e proseso. Otro informashon mi ta kere relevante i importante ta ku tin un grupo di hende ku ta ilegal na nos pais, ku no ta drentando den ningun di e e fasenan, nan no ta kalifiká. E ora a nan lo mi ke rekomendá pa hasi uso di e e kon bisa dispensacion ku tin na e momento aki pa bandoná e pais promé ku dia 31 di desèmber i e ora ei bo por den futuro apliká pa un permiso òf bini bèk ku fakansi na pais Aruba. Si bo pasa dia 31 e ora outomátikamente e periodo di dispensacion ei no ta konta mas i e ora ei si bo wòrdu haña ilegal na e pais lo bo wòrdu deportá. Bueno, mi sa bo e ta varia, no? Tin hende ta bisa bo ku bo tin tene kuenta ku tin dos fase. Tin esnan ku a drenta den e proseso di Hunto pa Progreso. Tin hende ku ta bisa bo nan ta hera relativamente lihé den e fase aki. Tin hende ku tin un tempu ta warda i ku nan nan permiso no a sali. Se nan nos ta ora nos haña e kaso nos ta duna informashon na nan kiu ta e problema. Tin algun kos ku nos a bin ripará ku tin hende por ehèmpel ta duna un email robes. Si bo duna email robes, nunka bo ta bai haña un kontesta pa e Dimas. Tambe tin hende ku òf por ta no haña e permiso, pero ta resultá ku el a wòrdu nengá i ku e ta den i ku nan por hasi un apelashon. Ke men. Nan tin ku bai ora esei sosodé. Awor aki lo mi rekomendá pa bai Dimas, no? Pa bai Dimas atardi entre sinkor ku ku nuebe or tòg bo por haña bastante informashon over di e proseso i hendenan ku lo ke apliká tambe nan por yuda bo den e aplikashon, pero mi ta kere esei ta e kaminda mas fásil pa kanda. Tin hende ta aserká nos tambe, pero lo mi tòg rekomendá hendenan pa hasi uso di e fasilidatnan ku Dimas ta brinda den e momento aki. Nos tin esei, mi komo esfuersonan ta wòrdu hasí awor akinan pa para esei. Tin algun persona ku a wòrdu pará, a wòrdu saká, des e afsprakennan ku nan ta hasi a wòrdu saká for di e sistema, ke men e ta birando mi ta suponé awor aki ménos lukrativo, tòg mi ta haña e señalnan ku tin hende ku ta bende E afsprakennan aki i mi ta kere ku ta importante pa realisá ku esaki no ta un un intenshon. Intenshon no ta pa un hende bai hijack e sistema, pero ta hasiendo esfuersonan pa por limitá esaki. I un di e kosnan ku ta hasi ta pa mira mas ki rato pa match e afsprakennan òf e numbernan di Dimas ku Censo. Anto e ora ei outomátikamente Censo tin dor si un hende a haña un vergunning si òf no. I e ora ei si bo ta reservá gewoon afspraken i bo no tin un vergunning, E ora ei bo ta tis tene e sistema blokeá, nan ta saká bo for tambe.